is all about humanity. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Beau soir, foin des bocs et de la limonade. Des cafés tapageurs au lustre éclatant. On va chez les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Un vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin. Il y a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon. Azur, sombre, encadré d'une petite branche. Qui est d'une mauvaise étoile qui se fond. Avec de doux frissons, petite et toute blanche. Puis de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève est au champagne, on se monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres baisées. Elle pite, là comme une petite bête. Le cœur fou rebaissonne à travers les romans. Parce que dans la clarté d'un pâle réverbère, on signe demoiselle au petit air charmant. Sous l'ombre de faux cols effrayants de son père. Comme il vous trouve intensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, se tourne alors et d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les quatre avatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, votre sonnelle a fourré. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Lui l'adorer un soir, la dernière vous écrit. Ce soir-là, vous rentrez au café éclatant. Vous demandez des bacs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. On a des tilleuls verts sur la promenade. L'été fort déshabillé, grand arbre indiscret. Aux vitres, j'étais l'orphelier. Alignement tout près, tis sur ma grande chaise. Minu, me joignait les mains. Sur le plancher frissonnait d'aise. Ses petits pieds si fins, si fins. Regardait couleur de cygne, un petit rayon buissonnier. Papillonné dans son sourire, et sur son sein, bouche ou rosier. Il baisait ses fines chevilles, et lui un doux rire brutal. Ses grenets en clair trille, un joli rire de cristal. Petit pied sous la chemise, le sauveur, le tien fini, la première audace permise, le rire feignant de côté, pauvreté palpinant sous ma lèvre, le baisait doucement ses yeux, jeta sa tête fièvre, en arrière, oh c'est encore mieux. Monsieur, j'ai deux mots à dire, je lui jetais le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, les grands arbres discrets, aux vitres jetaient leurs feuilles, alignement tout près. Il fait souvent sa rêve étrange et pénétrant, femme inconnue que j'aime et qui m'aime, mais chaque fois elle est tout à fait la même, la fait une autre, elle-même comme elle me comprend. Elle me comprend et mon cœur transparent, pour elle seule, hélas, est-ce d'être un problème, pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir en pleurant. Elle brûle, blonde ou rousse, je l'ignore, son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés, que la vie excita. Mon regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine et calme et grave, il a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Mon âme a son secret. Ma vie a son mystère. Un amour éternel, en un moment conçu. Le mal est sans espoir, j'ai dû le taire. Et celle qui l'a fait, n'en a jamais rien su. Hélas, j'ai passé près d'elle inaperçu. Toujours à ses côtés, et pourtant solitaire. J'en aurais jusqu'au bout fait mon temps sur la terre. N'osant rien demander, et n'ayant rien reçu. Pour elle, quoique Dieu l'ait fait douce et tendre, suit son chemin, distraite et sans entendre. Le murmure d'amour élevé sur ses pas. L'astère de voir, pieusement fidèle, dira, laissant ses vers tout rempli d'elle. Elle est donc cette femme, ne comprendra pas. Comme une ville qui s'allume, le vent vient embraser. Mon cœur brûle et se consume. Soif, oh, j'ai soif de baiser. Baiser de la bouche et des lèvres, où notre amour vient se poser. Plein de délices et de fièvre. Ah, j'ai soif de baiser. Baiser multiplié que l'homme ne pourra jamais épuiser. Oh, toi, de tout mon être un homme, j'ai soif, oui, d'un baiser. Fruit doux où la lèvre s'abuse. Pauvre fruit qui rit, s'écraser. Il se donne ou qu'il se refuse. Je veux vivre pour ce baiser. Baiser d'amour qui règne et sonne. Un cœur battant à se briser. Qu'il se refuse ou qu'il donne. Je veux mourir de ce baiser. J'ai peur de baiser comme d'une abeille. Je souffre et je veille sans me reposer. J'ai peur de baiser. Pourtant, j'aime quatre. Ses yeux jolis, elle est délicate. Mon long trépali, oh que j'aime quatre. Saint-Valentin, je dois et je n'ose lui dire au matin la terrible chose qu'est Saint-Valentin. Elle m'est promise, fort heureusement. Mais quelle entreprise que d'être un amant, près d'une promise. J'ai peur de baiser comme d'une abeille. Je souffre et je veille sans me reposer. J'ai peur de baiser. Me forçons point notre talent. Nous ne ferions rien avec grâce. Jamais un loup tôt, quoi qu'il fasse, ne serait passé pour galant. Peu de gens que le ciel chérit et gratifie ont le don d'agréer, infus avec la vie, d'un point qu'il leur faut laisser, ne pas rassembler, et ne pas ressembler à l'autre de la forme, pour se rendre plus aimable, plus cher à son maître, alla le caresser. Comment disait-il en son nom, ce chien, parce qu'il est mignon, vivra de père à compagnon, avec monsieur, avec madame, et j'aurai des coups de bâton. Que fait-il, il donne la panne, puis aussitôt il est baisé. S'il en faut faire autant, afin que l'on me flatte, cela n'est pas bien malaisé. Dans cette admirable pensée, voyant son maître en joie, il s'en vient lourdement, avec une corde toute usée, je lui porte au menton fort amoureusement, non sans accompagner, pour plus grand ornement, de son chant gracieux cette action hardie. Oh, oh, quelle caresse, quelle mélodie, dit le maître aussitôt. Voilà, Martin Bâton. Martin Bâton accourt, l'âme change de ton, et ainsi finit la comédie. Un amateur du jardin. Demi-bourgeois, demi-manant, possédait un certain village. Le jardin assez propre et clos, attenant. Il avait de plans vifs, fermé cette étendue. La croisée à plaisir, l'oiseille et la laitue. De quoi faire à Marco, pour sa tête un bouquet. Peu de jasmin d'Espagne, et force serpolet. Félicité à un lièvre troublé. Puis qu'au seigneur du beau, notre homme se plaignit. Le maudit animal vient prendre sa goulée. Tard et matin, dit-il, et des pièges se rient. Les pierres, les bâtons, perdent leur crédit. Les sorciers, je crois, sorciers, je l'en défie. Repartit le seigneur, fut-il diable miro. En dépit de ses tours, l'attrapera bientôt. Je vous en déferai bonhomme sur ma vie. Et quand des demain sans tarder plus longtemps, partie est si faite, il vient avec ses gens. Cependant, on fricasse, on se rue en cuisine. De quand sont vos jambons?
Ils ont fort bonne mine. Messieurs, ils sont à vous, vraiment du Seigneur. Je les reçois de bon cœur. Déjeune très bien, aussi fête sa famille. Chiens, chevaux et valets, tous gens bien endentés. Un manche chez l'autre, il prend des libertés. Boit son vin, caresse sa fille. Embarras des chasseurs succèdent au déjeuner. Chacun s'anime et se prépare. Les trompes et les corps font un tel tintamarre que le bonhomme est étonné. Le pire fut que l'on, en piteux équipage, le pauvre potager. Adieu planche, carreau, adieu chicoré, poireau. Dieu de quoi mettre au potage. Le lièvre était gité dessous un maître chou. Et le kite, on le lance, il s'enfuit par un trou. Non pas trop, mais troué. Horrible et large plaie que l'on fit à la pauvre haie. Alors de dit seigneur, car il lui était mal. On eût pu du jardin sortir tout à cheval. Le bonhomme disait, ce sont là jeux de prince. Mais on le laissait dire, les chiens et les gens firent plus de dégâts en une heure de temps. N'en aurait fait, en 100 ans, tous les lièvres de la province. Petit prince, videz vos débats entre vous. Recourir au roi, vous seriez de grands fous. Il ne les faut jamais engager dans vos guerres, ni les faire entrer sur vos terres.